Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Zakeyo fulumira tsika, chifukwa lero ndikadya ku nyumba kwako. Dzulo Ambuye Yesu atamchiritsa Bartolomeyo, amene anafunsa kuti Ambuye ndikuchitireni chani, tikuonabe kukoma mtima kwa chauta. Lero sakungomkhululukira Zakeyo, akukafika mpaka ku nyumba kwake. Pa 18 November chaka cha 2025, lachiwiri la Mulungu la 33 pa chaka, Ambuye Yesu afuna atiyankhule mu nkhani maoyamba ya Eliaza Lazaro, amene akutionetsa chitsanzo cha munthu amene wankondetsetsa Mulungu. Ndikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Amakabeyo, mutu wa 6 ndime ya 18 kulekeza 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Adolphe Chadzutsa, kuchokera ku St. Gerard Parish, Archdiocese ya Birmingham, mdziko la United Kingdom. Ndipo salimo yathu, salimo namba 3, tikuyankha kuti inu chauta dzamba tukani, mundipulumutse inu Mulungu wanga. Chauta ndili ndi adani ochuluka, anthu ambiri akundiwukira, anthu ambiri akuyankhula za ine kuti Mulungu sadzandipulumutsa. Inu chauta dzamba tukani, mundipulumutse inu Mulungu wanga. Ndipo mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, tili mmutu wa 19 ndime ya 1 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeninso abale, titamvetsera mawu a Mulungu, tipemphererani kuti tisinthe. Mawu oyamba. Mawu ambuku lachiwiri la Makabeyo. Eliezara anali mmodzi mwa aphunzitsi amalamulo, munthu wokalamba zedi, munthu wotchuka kwambiri. Adankanula kukamwa kuti andyese nyama ya nkhumba. Koma iye adasankhula kufa mwaulemu, osati kukhala ndi moyo wamanyazi. Motero adayilavula nyamayo napita yekha ku malo ozunzira anthu. Adaonesa mmene anthu olimba mtima ayenera kuchitira. Kukana kudya zosaloledwa kupambana kupulumutsa moyo wawo. Akapitawo oyang'anira zakudya za nsembe yonyansayo, amene kale ankayanjana ndi Eliezara, adamtengera paseri namuwuza kuti abwere nayo nyama yake yololedwa, ndipo pakudya imeneyo achite ngati akudya nyama yosaloledwa ija, monga momwe mfumu idalamulira. Anamuwuza zimenezo kuti pakutero asaphedwe, koma apulumuke chifukwa cha chibwenzi chawo chakale. Koma iye anatsimikiza kusata njira ya ulemu, poona kuti anali munthu wa zaka zambiri ndi wa ukalamba, wolemekezeka ndi wa imvi zake, wa ntchito zokoma zokhazokha kuyambira pa ubwana wake, ndi wosunga malamulo oyera a Mulungu. Tsono adayankha msanga kuti, iyayi, mundiphe basi. Ndipo anawonjeza kuti, ife anthu a zaka zochuluka sitingathe kunyenga ena. Nkosayenera kuti anyamata ambiri aziganiza kuti Eliezara, munthu wa zaka 90, adapatuka ndi kusata chipembedzo cha chilendo. Chifukwa cha kunyenga kwanga kuti chitalikiseko kamoyo kandisaliraka, ndizachita manyazi ukalamba wanga, ndipo achinyamata ambiri ndizawasokoneza.
Inetu ngakhale ndipulumuke tsopano ku mazunzo a anthu, sindingalewe manja a wamphamvu zonse, ngakhale ndikhale ndi moyo kapena ndife. N'chifukwa chake, ngati tsopano ndisiyana nawo moyo uno ndi mtima wolimba, ndizakhala nkhalamba ya ulemu. Ndipo ndizasiyira achinyamata chitsanzo cha imfa ya ulemu, yoyifuna ndi yoyivomera ndekha, chifukwa cha malamulo athu oyera ndi olemekezeka. Atanena mawu amenewa, anapita yekha ku malo ozunzira anthu. Anthu amene adanchitira chifundo poyamba paja anasanduka adani ake, chifukwa iwowo adaganiza kuti mawu akewo anali opusa. Ali pafupi kufa ndi mazunzowo, iye adazuma nati, Ambuye anzeru zoyera, aone poyera pano kuti ine ngakhale ndidakatha kupulumuka ku imfa, ndikupirirabe zowawa m'thupi mwanga, pondimenya ndi zikoti, ndipo ndikuzipirira ndi chimwemwe mu mtima mwanga, chifukwa cha kuopa Ambuyewo. Munthuyo adafa motero, ndipo pakufapo adapereka chitsanzo, osati kwa achinyamata okha, komanso kwa anthu onse a mtundu wake. Adawapasa chitsanzo cha kulimba mtima ndi cha makhalidwe abwino. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adalowa m'Yeriko. Ulendo wake obzola mzindawo. Kudafika munthu wina dzina lake Zakeyo. Iyeyu anali mkulu wa okhometsa msonkho, ndipo analolemera. Ankafunitsitsa kuona Yesu kuti ngotani. Koma pakuti Zakeyo anali wamfupi, adalephera kumuona chifukwa cha kuchuluka kwa anthu. Tsono adathamangira kutsogolo nakwera mkuyu kuti amuone, chifukwa Yesu ankayenera kudzera pamenepo. Ndiye pamene Yesu adafika pamalopo, adayang'ana mmwamba namuwuza kuti, Zakeyo fulumira tsika, chifukwa lero ndiyenera kukakhala ku nyumba kwako. Pompo Zakeyo adafulumira natsika, kenaka nkukamlandiradi Yesu mokondwa ku nyumba. Poona zimenezi anthu onse adayamba kung'ung'udza adati, wakakhala ku nyumba kwa munthu wochimwa. Koma Zakeyo adayimirira namuwuza Yesu kuti, Ambuye ndithudi ndidzapereka hafu la chuma changa kwa amphawi. Ndipo ngati ndidalanda kanthu kwa munthu aliyense monyenga, ndidzambwezera kanayi. Apo Yesu adamuwuza kuti, chipulumutso chafika m'banja lino lero, popeza kuti ameneyunso ndi mwana wa Abrahamu. Pajatu mwana wa munthu adabwera kudzafunafuna ndi kupulumutsa amene adatayika. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. M'mautho oyamba tikumva nkhani ya Eliaza, kapena kuti Lazaro mwachidule. Ife sitimangoti Lazaro koma Eliaza. Akuti iyeyu anali mphunzitsi wa Chiyuda. Anali munthu wachikulire zaka 90. Komanso anali otchuka kwambiri. Nde inakwana nthawi, mukumbukire mawu athu aja adzulo, onena kuti Antiochus akukakamiza anthu kuti asiye chipembedzo chawo. Osati chipembedzo chabe ndi chikhalidwe chawo chomwe. Lero akukumana ndi Eliaza, amene poona kuti ndi otchuka, poona kuti ndi wamkulu, pakuona kuti ndi mphunzitsi, amanena kuti Satana amambira kugwira ponona, amambira kugwira the head, amambira kugwira kumutu. N'chifukwa chake pa nsembe ya misa iliyonse timapempherera apapa, timapempherera ansembe kuti Mulungu aziwateteza Satana asambire kumbwandira kumeneko, chifukwa
Satana akagwira mbusa nkhosa zimabalalika. Nde Antiochus amafuna atambwandira pa Eliaza kuti aonetse chitsanzo cholakwika kwa chinyamata, kwa anthu amene amawaphunzitsa kuti angati aphunzitsi ndiye kuti mwina awerenga azimvetsa atitanthauzire. Eliaza moyo wake onse kunali kusakasaka kukhala oyera mtima. Choncho ngakhala namuyesera matriki awa ndi awa kuti achite zolakwika, iye anakanitsitsa mwamtwagalu wambuzulira nkhwangwa kuti sangachite zosemphana ndi chipembedzo ndi chikhulupiriro ndi malamulo achauta. Ndi chitsanzo chabwino kwa ife adindo, kwa ife achikulire, kuti timaonetsa achinyamata. Ineyo ngati wansembe achinyamata alipo ambiri amene akufuna kunsembe. What kind of examples am I giving? Eliezer is a good example of living an exemplary life. Sipo kabwai. Tamva kuti iyeyo moyo wake wonse chimene amasakasaka ndi kuyera mtima. Kuyera mtima. Tachuluka anthu opemphera. Tachuluka anthu othandiza mpingo. Tachuluka atumiki a Mulungu. Tachuluka amene tikumtumikira Ambuye m'njira zosiyanasiyana, mabungwe osiyanasiyana. A Legio, a Choir, a Charismatic, a Divine Mercy. Magulu mu mpingo wathu ndi kholophete kubala kwa nyemba. Funso ndilonena kuti ngati Eliaza, do we really strive for holiness? Kapena basi ndika fashion kuti Sunday ndikapanda pito church sindimva bwino, ineyo ngati wansembe kuti ndikapanda pempheretsa ndimaona ngati tsiku langa lasokonekera. So we are used kuti tsiku la Sunday lija basi tipita ku church, tibwerako zoti church muja ndi malo oyera tilibe nazo ntchito. Ambiri focus yathu ndionena kuti presence basi, but not kudziyeretsa muzimu. Eliaza chitsanzo chathu chabwino. Chachiwiri akuti adamukakamiza kuti aname, akhale ngati akudya nyama imene inali yoletsedwa m'chipembedzo chawo. Ndicho linga chonena kuti awapusitse ena. Anthu ena ngakhale asaone, Eliaza anakanitsitsa kuchita zolakwika. Ambiri tu ndife anthu abwino simply because ena akutiona. Ikakwana nthawi yoyesedwa ngati Eliaza kuti tichite cholakwika even in the absence of ena ake, ambiri mwa ife tikupanga kuphatikiza kuyankhulayo. Ndife abwino chifukwa chonena kuti ena akuona, akhristu akuona, abambo asembe akuona, ndi timakhala ulemu odzipereka kuchechi kuchotumikira. The fact kuti anthu amene timaona kuti timalemekeza kapena azititama akangonena kuti palibe, we are very bad people. Chifukwa chake ndi chani? Ambiri mwa ife tidatayika ngati Zakeyo. Zakeyo anthu omuona amamuona mu munthu wachuma, munthu wa udindo wake okhometsa msonkho, bwana katakwe monga zinalilizana amanizija, koma mu mtima mwake ankava kuperewera china chake. So much so that adayamba kusakasaka chipulumutso, adayamba kusakasaka mtendere weni amafuna atamuona Yesu. Ndipo khapo pamene tikumane ndi Yesu, pamene ife tidzakhale okondwa monga zamthera m'bale wathu Zakeyo. Maphunziro atatu mu uthenga wabwino. Choyambirira, Zakeyo amafuna ataona Yesu, and he took all necessary steps to meet Jesus. Obwino wa Mulungu wathu tikangoyamba kumusaka, inde sitinganene kuti kumusaka in strict sense, koma mtima wathu ukangoyamba kulakalaka za chauta. Mujama nenera pa Salimo namba 42 kuti monga mmene mbawala ilakalaka mtsinje wa madzi, ndimo mmene mzimu wanga ukufunirani inu chauta. Tikangoyamba kumusakasaka chautayo, amati mufuneni pena paliponse pamene angathe kupezeka. Jesus amaenda ma step 1 2 3 4 kubwera mbali. Ife tikangoenda step 1, iye amaenda pa step 3 kutipeza. Zakeyo anakwera mu mtengo kuti aone Yesu. Koma the fact kuti anangokwera, Yesu anamuwuza kuti tsika msanga, salvation is at your home. Zakeyo amafuna Yesu. Yesu anabwera kwa Zakeyo. Chachiwiri tikuona kuti Ambuye Yesu atangomuona Zakeyo anamuwuza kuti tsika msanga tizipita ku nyumba kwako. Zakeyo da anamvera nkutsika, nkumutenga Yesu nkumapita naye ku nyumba kwake. Ambiri mwa ife Yesu akutiyankhula every day, every hour. Tsika msanga ku uchimo, tsika msanga wa imapoipa, tsika kumene uliliko walowerera, tsika msanga tufuna ndibwere nyumba mwako. Unlike Zakeyo jambiri siti kumvera. Timamva mawu chauto, ndi ambabe kuchita ntchito za chifundo chaka cha mawa, dress iyo ndikagawabe,
tikumva tikupita kumapeto kwa chaka cha mpingo, Mulungu akhala kuti yankhula, inu thandizani mpingo ndi chuma chanu chimene ndakudalitsa nachoni. Ena ndikukamba pano timalandira Eucharistia every Sunday, mtulo sitinapereke, masika sitinapereke. Jesus today saying tsikani msanga mwayima poyipa. Amene amvera chauta nda amene chauta amabwera ku nyumba kwake. Zakeyo akanakhala wamakani kuti ayi ine ndifuna ndikuonereni ndikatsika pamenepo anthu andipondereza. Zakeyo anthu andiseka kuti uchita zotani. Zakeyo anangomvera kuti the master is commanding. Yesu akatilamula njira zosiyana-siyana. Not necessarily ngati Zakeyo, koma zilipo njira zimene akutiletsa tisapite uku tisapite uku tisapite uku. Tikamumvera chimwemwe chikhala chathu. Kenaka adapita naye ku nyumba kwake. Ambiri Ambuye Yesu timasiya mchechi, timasiya kukwaya, timasiya kumene tikuganiza kuti kumene kumakhala presence ya Ambuye Yesu. But God is everywhere. Tikwena tizimutenga tizipita naye ku nyumba kwathu. Utha kukhala Mulungu sakatiweruza chifukwa cha zimene tidachita Sunday kapena Tuesday kapena Friday, koma zimene tidachita in the absence of the holy ground. We pray for each other kuti monga Eliaza uja tsiku la lero ndiyesetse kupereka chitsanzo chabwino kwa onse amene ndikumane nawo. Monga Zakeyo uja ndimsakesake Ambuye, ndipo Ambuye akandiuza kuti tsika msanga, ndiyesetse kukumana naye malo amene iye akunditengera. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.